Om Swastiastu. Anak makakalih sané sida ngiring ngabih-nabih ring rahina mangkin sané suciang Ida Nabi. Niki nanak Ida niki siki saking Gading Kayu, niki saking Sawi Rangsasa, nak niki dados nabi tapak puniki ka Pakusara. Para pemangku makasami rumaga pinandita, nggih, becik pisan niki. Wau ampun katelataran, mangku dadia, mangku paibon, ngéten, mangku kayangan, ngéten niki. Mening mangku kayangan, sami ambil karya kayang né, kayang to. Nika multi job nika jero mangku. Krama makasami, lanang istri, panglingsir sareng sami sané sampun sida ngamargiang karya ngaturang ayah riki ayu bagia pisan. Apa wénten sapunika? Semeton makasami sida sampun napi berinvestasi basa turah mangkin secara spiritual. Ayu bagia pisan. Krama riki sareng sami, nggih, sané sih, sané pandita. Napi wénten sapunika wau sampun polih katelataran 23 tahun kocap menunggu, nggih. Astungkara. Syukur durung dijemput oleh R3. Neng R3. Menék ka Sanggah Kemulan. Mrasidayang kadun nyaksi, ten mriki. Napi sané kakaryanan pinaka investasi karma puniki nika anggén tiket budal. Nggih. Napi malih ampurayang niki sampun telacang niki, wengi, tan wengi jam 2 wau nak isen tan petangi. Nika wacén né aturang nika napi sejarah tentang pura niki. Nggih. Luar biasa karena niki adalah sekitar adalah pemukiman manusia purba. Nggih. Setunggil wénten karya sida ngwicénin aura positif di sekitarnya, maka roh-roh di sekitar niki becik pisan. Nggih. Nah, isir wau tanggal 20 napi nggih, wusan purnama matulak saking Semarang nika sampun malah di Jawa nika sudah mulai bangkit, bahkan kita akan entas-entas, hanya lacur napi HP dan isir makutang di hotel. Nggih. Jadi ndak bisa dihubungi, ampura niki. Jadi kegiatan niki syukur kemarin sudah kita sempat hubungi mriki, tapi kondisinya. Nah, napi sayuwaktin kasukseman karya niki, sapunapi ngamargiang sampun. Yén titiang puniki dalam dunia kampus niki wénten patpat anggén penepas. Asiki bagaimana proses karya, mengapa karya itu diadakan, ke mana tujuan yadnya itu, dan terakhir apa makna dan dampak yang ditimbulkan. Kénten analisis kampus niki. Duaning napi upacara puniki adalah tindakan simbolik. Ini tindak simbolik. Basa Bali niki napi? Pamargi-pamargi sané marupa niasa, simbol-simbol. Pastika pamargi niki, basa keren lagi, tidak muncul dari ruang hampa. Basa titiang, agama ini bukan apa adanya, tapi ada apanya. Yén maosang apa adanya, kulit nika. Tapi bicara ada apanya, isi. Tapi kulit penting untuk menjaga isi. Tapi jangan kita makan kulitnya. Ketika buah sudah matang, kulit berhentilah prosesnya. Maka semeton sareng sami, boya wusan karya niki sampun puput nénten. Ngupapira kesucian pura niki, niki sané mabuat. Mangda nénten ya wus ngenteg linggih, iraga ngenteg sebeng nénten. Ten wénten loén niki. Kondén bang dadi semeton sebelah. Ampura niki ping lima raga orin sembahyang tiap hari, iraga sembahyang 15 selemeng cepok kéweh. Jadi napi ten? Berapa kali umat Hindu sembahyang? Tiga kali? Yakti tu? Hah? Yakti tu? Wah, hebat mangku. Ya nak lingsir dadi Betara Yama, kita bebaskan besok ku. Ya. Nah, mudah-mudahan yakti sapunika. Nah, untuk punika, mangkin baosang secara serada, mengapa kita serada? Apa itu serada? Keyakinan majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, yang semeton sebelah baosana iman. Kita beriman srada majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Di mana pusat keberagamaan kita sewaktunya? Bukan di luar, tapi di sini. Kata iman, i pasti ke dalam. Imanen, import ke tengah lagi. Sama artinya dengan srada. Srad artinya hati nurani, da artinya menggunakan atau menempatkan. Gunakanlah hati nurani, kénten arta srada. Maka tidak ada kaitannya dengan Partai Hanura. Ini Hanura? Hati nu? Nah, Hanura bisa diplesetkan oleh dumun berapa tahun yang lalu, mungkin 10 ya, ketemu dengan Pak Wiranto. Kita sampaikan, "Pak, Hanura menurut saya tidak selalu apa yang Bapak bangun dalam partai Bapak." "Kenapa, Pak?" "Karena Hanura itu juga beda, artinya apa? Hati nu rakus dan hati nu ragu," kok gitu. Ya, antuk punika harus ati nu ikhlas. Maka dijelaskan napi sané kakaryanan mangkin puniki marupa yadnya ulah darma, sara samusaya maosang. Upatika laksana hauti, apapun kegiatan-kegiatan yang berkaitan erat dengan ulah darma, perilaku darma, ya, punang kadururin antuk sradaning manah harus dilandasi oleh keyakinan. Ya. Jelaskan, upatika laksana hauti, saluwiring ulah darma yan tan padulur sradaning manah, kanista ngarannya sangat inalah yadnya itu, tan mapala ring iratra paratra, tidak akan menghasilkan buah baik kehidupan ini maupun buah nanti di akhirat, ring kali kedituané. Napi malih iraga napi ngaryanang yadnya niki hanura yang berikut, hati nu ragu dan hati nu rakus. Apalagi kunyit dadi kucit. Pemimpin dadi pemempan, pengurus dadi penguras, kénten. Pemborong dadi pembohong, pejabat dadi penjahat. Minab ten wénten sapunika wau pun taken kuda pun las prabea makebo tetiga wau 1,2. Targetnya 1,325 nak memang amunika. Nggih. Nika wau ampun baosang bendang undang-undang niki berlaku 2015, Bali akan makmur niki. Kita akan mendapatkan dana hampir 42 triliun Bali niki. Nak lisir bareng ajak mamaos nika sareng Pak Gubernur walaupun tidak jadi tim ahli. Maka dulu pemetaan Bali ke depan 100 tahun diundang juga ke hotel di ujungnya napi Star, siapa? Star Hotel nika. Ada Bu Megawati hadir. Semua para pejabat. Nika, Bu. Mudah-mudahan niki terwujud, tapi hati-hati karena sering merta metemahan wis. Kita sering rusak bukan pada tidak ada, justru pada saat ada. Jadi napi tan? Karena ada nih perebutin gitu. Mudah-mudahan mangku kayang tu bisa ida perjuangkan tenangku. Sama-sama dengan sulinggih kita akan perjuangkan itu karena mangku ini tugasnya berat. Ya. Pang sing mangku sing lah baju kan dia pemangkune menyi. Kan nggih? Tapi mangku riki ni misi label Desa Brangmang tu pakai pakaian full dress mangku. Pakai jas mangku. Selem sisine, tengahne putih, tuk wani lu. Biar kulit selem, tapi hati saya selembut salju segitu nah. Oke. Jadi serada majeng ring Ida Sang Hyang Widi niki pamekas. Serada ring karma pala, serada ring inkarnasi. Punarbawa sami niki manjing. Untuk apa kita serada pada Sang Hyang Widi? Duaning napi? Basa keren Ida, Ida Sang Hyang Widi pinaka sangkan paraning dumadi. Basa keren kampus, Tuhan adalah causa prima. Penyebab awal. Tuhan juga adalah causa finalis, akhir dari semua tujuan. Maka ketika kita datang dari Tuhan, menuju Tuhan, maka prosesnya harus proses bertuhan. Dalam bahasa kampus disebut causa efisien. Kadang-kadang kan puniki, raga ngalih Widi, kalau cara buta kala anggo sing ngenah tu. Apalagi niki ada kegiatan-kegiatan di pura kadi punika wau pun pemimpin dadi pemempen, pengurus jadi penguras tidak sesuai dengan cara-cara Tuhan. Maka apa? Begitu kita berupacara, Nah, rikalane raga ngenangun yadnya puniki, daging pamargi patut kadasar antuk tata cara sane suci. Tidak boleh yang tidak suci. Yen cara di Gianyar niki nggih, ibu-ibu niki ten panggih, oh, setel niki kayang sirah ne mesat. Nggih, tapi kadang-kadang sing nyak mesat, sirah ne mesat, tapi berpikir kayang odal niki kuda ngae kebaya nak kira niki. Kuda setel bang lah, Bu. Kuda nika? Enam setel. Ngrejang renteng niki. Oh, tuh. Bisa ingetang ngrejang renteng, ingetang ngayah. Ida sering dumun sedeng rejang renteng lagi booming, sing maan ngalih pangayah karena konyang ngigel. Sing kalut maan pentas, ngeling, bro. Kebetulan salah satu nih di Nusa sempat, kok kita ngeling jam 3 be ke salon. Sing maan ngigel telah be konyang peson-peson. Terakhir be ngeling gerong-gerong. Basa Nusa, nah, jane eda ngegel, basa ngenteg ngeling, kanti lepeh, eda ngogel dade, kok ket wang. Ya. Kenapa? Agama kita lebih banyak agama kontestasi. Tahu kontestasi? Fashion show. Ih, telah aban-aban jumah bakto. Pang tawang. Yan nyen kaden urin itu. Mekalong, mebros, meleneng-leneng. Ampura, ampun tersinggung cara naga bana payasne. Nggih. Mangku ngetising trita bungkung ne, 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 gitu loh. Pengiring ketak pasangne kadek raga sing bisa nang lah mas. Nunas sisa jero mangku, kita ngejingit gigin ne mas. Hah? Nggih. Jadi struktur dan konstruksinya harus dibangun dengan cara-cara suci. Nggih. Nggih. Apa itu struktur? Susunan upacara pang beneh, konstruksinya bagaimana, ruang bangunnya. Tidak boleh asal-asalan, nggih. Dia kita tidak hanya iraga ten hanya menata, nggih. Nggih, agama adalah sebuah tatanan, tuntunan, tontonan, kedua lagi mampu menjawab tuntutan dan tantangan zaman. Yakin napi ten? Maka ketika habis upacara semeton pengempon tidak ada perubahan, maka kerja itu 99. Tahu 99, Mangku? Sia-sia. Bahasa keren itu apa? Luas bojog teka lutung. Kalau saya di kampus lama, asal mahasiswa sing berubah, Rocky Gerung sih bilang bahwa ijazah hanya menjadi tanda dan bukti orang pernah sekolah. Tapi ketika tidak sekolah dan tamat sekolah, muntu masih ilmune. Berarti hanya sekolah cari ijazah. Maka ida sering keluar daerah, keliling Indonesia, panggih nih, dari penyuluh, sing ada bani pesu, lok masyarakat, apa kata saya, uliang ijazah, lek katika kata. Kenapa? Apalagi ijazahnya meli. Oke, meli ijazah niki demi apa? Status gengsi. Makanya ida nak isir disarankan oleh cening, ida rereh profesor, makanya saya mendahului belum profesor, lek dari guru besar, sulinggih guru besar, mestinya meriki ndak perlu bawa pantar mekebar lagi anyar tuh, marah hebat profesor sulinggih tuh. Kalau welaka be profesor mara mediksa tios itu karena bahan bakunya sudah profesor. Kalau jadi sulinggih sudah profesor baru ngusul berarti sulinggih profesor gitu. Mestinya nggak perlu mekebar meriki ke negarawan. Ya. Kemarin aja ke Semarang di negarawan kok jangan nyamo di tuat rain ida nanak rika. Kengkeng kabar. Hah, kento to, kengkeng kabar. Meh, merliu motor. Lah meh, mecablaga di pengkola to. Patut kinten logat negara dipertahankan. Khas tuh. Yang belelengan masih gitu. Mimi ya di mekelogati awak itu pun. Gitu, belelengan tuh. Lamun bahasa kain, kijo dae to, angin dong lah. Ampun. Kuda ada ngelap anak sembilan kok Gianyar baru ini kok. Oke. Nah, untuk punika, struktur dan konstruksinya apa? Berarti hal-hal yang berupa tindakan, hal-hal yang berupa materi. Mengapa kita melakukan tindakan karma? Mengapa kita melakukan materi? Duaning iraga ngrereh Ida Betara di jaba. Maka di dalam ajaran agama Hindu wénten pamargi kekalih ngruruh, ngulati kahanan Ida Sang Hyang Widi niki. Pamargi ka jaba, taler pamargi ka jero. Pamargi ka jero membenahi diri, kala modal ka jaba harus mantap yang ka jero. Kadi punika wau padulur sradaning manah. Dasar srada itu di sini dulu. Kalau ini tidak mantap, maka di jaba. Kadi punika wau, kadang-kadang Tuhan tidak akan pernah mau berutang. Bahasa semeton Jawi, Gusti ora saré. Tuhan tidak tidur. Niki penting niki semeton sasami. Ampunang raga angalem druéya, dedemit kén pagelahan. Ayo sing panging budi, da ngelah pikiran macam-macam, apa nitian nyén korupsi nyén, jangan berpikir begitu. Tuhan sudah tahu ketika dia korupsi, dia bukan mengkorupsi duén manusia, mengkorupsi duén Ida, gak usah khawatir itu. Apalagi curiga, kéngkén, kéngkén. Bang, yang tugas kita berinvestasi di ngayah-ngayah ibu, di sing polih ngayah, ampun ngortang timpang ibu nggih. Ketika ngaturang ngayah niki. Ngaturang ngayah man ngaé celemik 10, kopi 10 geros men ya. Ngortang kalau timpal tuh. Artinya apa? Investasi karma kita sia-sia karena sudah membicarakan kejelekan orang lain. Patut kénten, Bu? Patut. Yakti aja gitu. Yakti. Hah? Jangan hanya menyetujui kata sulinggih. Jadi niki, maka ketika kita agama ngrereh kahanan Ida Sang Hyang Widi ka jaba, ring jero modalé dumun memantapkan diri. Nggih. Sané ka jaba namanya prawerti ka dharma, sané ka jero kawas niwerti ka dharma. Ni, no, na, nis, tanpa. Without. Werti aktivitas. Tanpa aktivitas berarti kita merenung. Kadi punika wau, ayo ngelem drué, ayo simpanging budi, ayo ujar gangsul. Tidak memunyi saud. Ayo ujar pergas, tidak ngomong yang keras-keras. Ujar ménak, sira warahan mengenakan pangrenganta. Ucapan yang santun. Deg dulu, "Woi, saya," kata lagi. Ampunang kéné. Wénten saya driki. Tukang cacak cicik napi wastané? Hah? Yang perjuru cacak cicik napi wastané? Saya napi sinoman? Sinoman. Wéh, di pida Sulawesi ya. Kéné munyiné. Mangku sedeng nganteb, cicing ada ke pura. Kéné buatné mangku. "Eh, sinoman cicing," kata ya. Masaut sinoman. "Eh, getok nasi mangku," kata ya. Artinya apa? Eh, ada cicing sinoman, getok nas cicingé mangku, gitu patutnya. Di Sulawesi potong bahasa. Ini kita tanggal 15 ke Palu, orang Sulawesi bilang begini, "Eh, kopi mana sapi main bola?" Dia bilang. "Kopi mana?" Jawabannya sapi main bola. Apa artinya itu, Ko? Sapi dan kopi kata kuncinya itu. Keywordnya, "Kopi mana? Kau mau pergi ke mana?" Sapi main bola, saya pergi main bola. Aget man di Sulawesi 10 tahun. Liu nyama dini, uli Penyaringan liu, di Mendoyo liu. Di Mendoyo liu. Ada Mendoyo nih. Kéngké gusiné gitu dah. Nggih. Dia tahu persis kondisi. Kadi ngaé empu rika, uli Mendoyo, Pak Nyoman Nirta namanya, ida mah. Tahu Pak Nyoman Nirta? Ibunya dari Penyaringan tuh. Tapi lagi kawin beliau. Istri kedua. Anaknya sekarang udah di Sulinggih, kemarin ke Sulawesi, roadshow Sulawesi Tenggara, kita tengok, ampun 90 beliau, besepuh, betelu metu mebatis. Batis bantuan, bensek tungked. Jadi kita keliling betul di Sulawesi. Mana kira-kira Gorontalo hafal mati, aget mabekel ida istri itu. Ya sing mabekel ditu langsung mengkarat. Jepit kan itu kan likah. Ada istri berangkat Sulawesi keliling di Buton semua. Jadi kita tahu betul bagaimana. Jadi daerah yang paling minus masyarakatnya makere mati liu kan. Sekarang subur daerah itu. Mengapa? Karena daerah itu ternyata mengandung nikel. Jadi dicocok tanam nggak bagus. Tuh, niki kondisinya. Mangka duk punika, begitu kita mencari Tuhan di jaba, maka sarana-sarana alam akan kita pakai. Kadi niki, oh, orang Bali memang unik nih. Kacang ijo ada ditu tuh, coba tuh. Batis barong biu tuh. Dija barong mabatis biu tuh. Niki panggih biasa nak ubi manggo. Ubi berana batis ya. Nak buah biu kan bedua dadi betén jang. Ampura nih nah, tapi udah ganti batis barong jani gaé beberagan. Karena kaki itu pala bungkah nih, nak pala gantung nih. Permasalahan pasti nggak ngerti tuh, dipikirnya, "Oh, ini cocok angan limo," gitu. Nggih. Napi niki? Napi namanya niki? Hah? Kesuburan. Sira niki gambar niki kalau lihat dari tapelnya. Banaspati. Banas artinya wanas. Wanas artinya hutan. Hutan artinya apa? Sumber penampung air dan kemakmuran. Niki damé niki, coba niki. Kalau sudah di kebun binatang, bawa makerah macan ajak singo, ajak kena. Tuh menjangannya ditu tuh ngoyong ditu sing caplok. Nggih. Nggih. Nah, makanya kita jangan banyak diatur oleh istri, ngidam istri berbahaya tuh. Ya. Ya. Istri itu ingat ya, Bu, ya, istri itu singkatan. Itu artinya singkatan. Apa isinya? Istana suami tempat raja istirahat, gitu artinya. Istri, not is one and is two, but istri. Istana suami tempat raja istirahat, gitu. Jika tidak siap ibunya di tempat istirahat, di luar banyak istana siap saji. Ibu di depan kok jebet. Jero mangku udah mikir tuh kok. Raga besuut gaé. Apalagi kalau mikir nganten, anak udah di Sulingin, sing lan anak di Lampung, duda sih. Nah, pasti ada nih kena nih.